Verið velkomin í Hljómaðall, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. Sæl og verið velkomin í Suðurnesi Magasín í Dimbin viku. Framundan þáttur sem á jafnvel eftir að fá einhverja áhorfendur til að roðna. Sólborg fékk kynfræðingin Siggu Dögg til sín í myndver Víkurfrétta. Þar sem þær ræddu saman í beinni útsendingu kynlíf ungmenna. Samtali var umbúðalaust eins og við fáum að sjá í síðari hluta þáttarins. Bætt aðstaða fyrir ferðamenn við Reykjanesvita í sjónmáli eftir að skrifa var undir samning milli Bláa lónsins og Reykjanes Geopark í vikunni. Í þættinum fyrir við einnig á útgáfu tónleika Más Gunnarssonar og heyrum lag af tónleikunum. En við byrjum á ferðamálum. Bláa lónið HF og Reykjanes UNESCO Global Geopark hafa ákveðið að taka upp samstarf sem stuðlar að markmiðum jarðvangsins á Reykjanesi og sveitarfélagana fjögurra sem eru innan hans. Markmið samstarfsins meðal annars að styrkja Reykjanesið sem áfangastað og stuðlað sjálfbærri nýtingu. Á þessu tilefni hefur Bláa lónið stofnað til félags með Grétu Súsönnu Fjeldsted en hún eini ábúandinn við Reykjanesvita í dag. Félagið mun meðal annars sjá uppbyggingu og rekstur þjónustumiðstöðar við Reykjanesvita. Áskei, það hlýtur að vera fagnarefni hjá ykkur að fá Bláa lónið í lið með ykkur með uppbyggingu á Reykjanesi. Já, það nú heldur betur og Bláa lónið þetta eins sterkt og öflugt fyrirtæki það og sterkur bakhjarl fyrir okkur skiptir miklu máli og nú fáum við tækifæri til þess að byggja hér upp í samstarfi við Bláa lónið aðstöðu á þessum stað sem að er svo mikilvægur fyrir ferðaþjónustuna hérna á svæðinu, þar að segja út við Reykjanesvita. Og þetta auðvitað bara fyrsta skrefið í langri vegferð vonum við áframhaldandi uppbyggingu og ekki síst eflingu ferðaþjónustuna hér á svæðinu. Hefur það komið niður á heldur aðsókninni ferðamanna út á Reykjanes út á aðstöðuleysi? Já, alveg klárlega. Það nokkuð ljóst að ef að á að geta byggt verið unnt að byggja upp öfluga dagsferðamennsku þá þurfum við þetta að vera festir punktar þar sem að boðið er upp á lágmarks aðstöðu og hana hefur bara einfallega skort hér á þessu svæði og þetta er auðvitað búin að vera löng barátta hér í gegnum tíðina að reyna að fá opinbert fé til þess að styrkja slíka uppbyggingu þannig að það er sérstakt fagnaðarefni núna að þetta skuli vera komið á koppinn. Grímur, hvað ætlið þið að gera út á Reykjanesi? Já, við ætlum bara fyrst og fremst að byrja eins og Áskeir nefndi að huga að uppbyggingu aðstöðu við Reykjanesvita og því svæði, það er vinsælt svæði en aðstöðuleysið og álag og umhverfi hefur verið meira en góðu hófu gegnir og við munum byrja á því verkefninu eins og Áskeir sagði einnig að þá erum við að horfa á þetta sem eitt að bara upp á sverkefnunum og okkar samstarfsyfirlýsing við Reykjanes Geopark snýr líka því að horfa á Geoparkinn í stærri heild og bæta merkingar og huga að landvörslu, ef svo má segja það, sem að starfsmaður okkar vegum mun sinna þeim störfum. Og síðan munum við bara halda áfram að byggja og ná þá reynslu sem að skapast í þessari vegferð. Þið horfið á þetta svona í sem, hvað getur við sagt, fyrir heildina, en þetta skiptir líka máli að þið eruð að fá marga gesti sem að þið viljið svona vísa hérna út á Reykjanesi í aðra afþreyingu. Já, það er alveg rétt að við höfum fundið fyrir áhuga okkar gesta á að kynnast okkar nærumhverfi og þegar maður hefur í huga að það eru einstakar náttúruperlur og spennandi ferðamannaseglar bara hér í nágrenninu, svo má segja, að þá hefur okkur runnið til rifja að þetta hefur svona ekki kannski verið með þeim hætti sem að besta væri á kosið. Og eins og Áskeir nefndi í því efni að það er kannski líka ástæða þess að þetta er svona hæna og egg til þess að þú fáir ferðamenn til að fara og skoða áhugaverða staði, þá verður að vera einhver þjónust og einhver aðstæða fyrir þá. Og þetta er nú ekki geimvísindi, þannig að við horfum til þess einmitt að geta boðið okkar gestum upp á fleiri upplifanir hér á svæðinu heldur en þá starfsemi sem við sinnum. Og þá í því samhengi að ferðaþjónusta svona í heildsinni á Reykjanesi styrkist.
þú lítur að sammála því Ásgeir að það að þetta eftir að verða styrkur fyrir ferðaþjónustuna og ekki veitir af. Nei, heldur betur ekki. Það náttúrulega kunnar en frá þurfa að segja að upp á síkastið hefur svolítið gefið á bátinn hér og mikil áhrif hér á Suðurnesjunum. Þannig að það ennþá mikilvægara heldur en nokkru sinni fyrr að renna styrkari stoðum hér undir starfsemi ferðaþjónustunnar. Ég hef löngum sagt það að Reykjanesið í raun og veru falin perla. Það svo margt eins og Grímur einmitt hefur komið inn á hér í sínum orðum. Það svo margt að sjá hérna og það ekki síst áhugaverði staðir út frá bæði jarðsögu og náttúru fyrirbærum sem að býður upp á endalausa möguleika hér. Þannig að ég mjög bjartsýnn á að við séum að horfa á einhverja mjög góða byrjun hér að einhverju nýri og spennandi þróun. Það hefur gefið á bátinn að undanförnu Grímur, hvernig hefur það svona komið við rekstur ykkar og ferðaþjónustunnar á undanförnu? Já, það alveg ljóst að þetta áfall með VR og síðan í tengslum við það einnig þetta áfall sem varð vegna Boeing Maxvéla Icelandair að þá alveg ljóst að þetta högg og öll greinin finnir fyrir því núna. Þetta kemur líka ofan í það að sögulega apríl og maí hafa þeir þróast sem svona lökustu mánuðinir í greininu á ári hverju. Þannig að menn þurfa svona að stíga fasta til jarðar og svona setja aðeins undir sig hausinn. Núna í apríl og maí þarf að ljóst að það verða slakir mánuðir en góðu fréttunar eru þær að samkvæmt þeim uppsýngu sem ég hef frá kollegum mínum í greininu og frá okkar eigin hérna úr okkur eigin ranni að þá er mjög góðar horfur í sumar og mikið bókað og þannig að menn þurfa svona aðeins að þreyja þennan stutta þorra og síðan að tryggja bara góða upplifun okkar gesta sem til Íslands koma í sumar og halda bara áfram. Þetta er nú bara eins og það er að það er ekki alltaf jólin og hérna en ég held að þetta verði svona stutt en snart og ég hef mikla trú á því að strax í haust verði menn svona beinir í baki og bara þá spennti verið 2020. Og þú ert bjartsýnn á framtíð ferðaþjónustunnar á Suðurnesjum og á landinu öllu? Já, engin spurning. Ég meina Ísland sem áfangastaður er alltaf að festa sig betur og betur í sessi og ég tel að við séum komin á þann stað nú þegar að það verður áfram mikil eftirspurn eftir því að koma hingað. Kannski eitt sem að svona í skammtímanum að veldur okkur ákveðnum vonbrigðum er að það virðist vera sem að áherslan á háönnina hjá ferðamönnum sé aftur að vaxa. Við vorum búin að ná mjög góðum árangri að efla ferðaþjónustu á öxlunum sem kallað er, þar að segja svona á vorin og haustin. En þannig í sumar sé ég fyrir mig að það geti orðið ansi mikil toppur sem er svona aðeins í samræmi við það sem menn upplifðu árum áður. En Ísland sem áfangastaða ferðamanna, þetta er auðvitað bara einstakur segull sem að mun bara vaxa og dafna í framtíðinni. Og hafa viðbrögðin verið góð við nýja hótelin sem hefur opnuð í fyrra? Alveg framúrskarandi og umframvæntingar og þetta er þetta nýr markhópur og þetta er gríðarlega áhugavert að kynna þessu markhópi auður að ferðamanna. Og ég verð alveg að segja það að ég myndi helst vilja sjá Ísland bara sem áfangast að auður að ferðamanna. Það er bara gríðarlega áhugavert og þá komum við aftur inn á ímynd Íslands að sem ég tel að við þurfum að horfa mjög til í ferðaþjónustunni og í sjálfum sér bara Íslendingar. Að ásýnd og ímynd Íslands sem umhverfis væns lands er gríðarlega mikilvæg og við verðum virkilega að standa okkur í stykkinu ekki bara vegna verkefnisins sem slíks heldur líka vegna ímyndar landsins og þá að styrkja Ísland sem ferðamannastað. Ásgeir, það er því þokkalegt verkefni fyrir Reykjanesið að marka sér þetta síðan. Það er ekki slæmt að vera með Bláalónið innan svæðis. Nei, það er auðvitað gríðarlega þýðingamikið og dýrmætt og fyrir bæði Reykjanes Geopark og svo fyrir markastofuna sem að vinna þétt saman. Að þá erum við komin hérna með efni við til þess að byggja vel á. Það er mikilvægt að halda því til haga að jarðvangurinn er vottaður af menningastofnun Sameinuðu þjóðanna UNESCO.
Það er alvöru gæðastimpill. Það er alvöru gæðastimpill og ekki auðvelt að fá og ekki endilega einfalt að viðhalda. Og þetta jú aðferðafræði sem byggir fyrst og næst á sjálfbærni, vendun og fræðslu. Þannig að við okkur höfum verið fenginn þessi landshluti sem að innifelur þá athafnasvæði þessa jarðvangs til varðveislu og það auðvitað okkar ábyrgð að ganga af ábyrgðum mann og byggja hann þannig upp að hann geti verið sjálfbær sem áfangastaður fyrir ferðamenn og það engum blöðum það að fletta og ég tek undir það með Grími hér að Ísland sem áfangastaður fyrir erlenda ferðamenn og vöxtur ferðaþjónustu í framtíðinni við erum hvergi nærri komin til enda í þeirri vegferð. Við Sigga Dögg, af því að okkur langaði að ræða kynlíf og alls konar spurningar sem við hefum fengið sendar frá fólki. Fyrir ykkur sem ekki vitið þá heiti ég Sólborg og ég með Instagram sem heitir Fávitar sem að snýst það að fræða kynferðislega áreitni á netinu og ýmislegt svona tengt jafnrétti. Og fyrir ykkur sem ekki vitið þá Sigga Dögg kynfræðingur, hún búin að sjá að það fara með fræðslu í skóla í 10 ár núna. Mm-hmm, og næsta ári, í 10 ár. Land allt. Ég mynd var með smá umræður inn á Instagraminu, vissi ekki alveg hvernig ég ætti að ráðleggja fólki varandi kynlíf, varandi sjálfsfróun og alls konar svoleiðis. Þannig ég leitaði til þín og þú stakst upp á því að við myndum hittast og spjalla live við fólk. Já, af því að það græða svo margir af því. Algjörlega, náum til fleiri fólks, víðari aldurshóps og fólk getur þá bara sent okkur spurningar á meðan live í gangi eða vill og við erum eftir bestu getu að svara. Mm-hmm. Og við erum rosalega mikið að leggja áherslu á að kynnast líkamann sínum og að kynlíf snúist að gefa leiðbeiningar og taka við leiðbeiningar. Einmitt, samskipti. Og við erum bara alltaf að fara í þetta, sjálfstekkingu og svo þessi samskipti. Mm-hmm. Þannig að það bara fer rosa mikill tími, svona alls konar praktík sem kotast þar inn í, skiljum eins og hvað gerir bungurinn og hvað er í honum og okkur svona stöf. Einmitt. En annars er þetta rosa mikið alltaf aftur í þetta, bara hver ert þú og hvernig ætlar að haga þér í kynlífi? Mm-hmm. Þannig þú búin að ræða þessa hluti við unga krakka og hvað fólk bara öllum aldri í 10 ár núna og þannig þið finnst ekkit mál að segja sjálfsfróun eða píka eða tippi eða eitthvað svona? Bara ekkert, minnst ekkert. Ertu skömmustundi fyrir það hvað þú segir hlutina hreint út? Nei, minnstu, ég finn það alveg ágætlega, eins og ég segi, ég held bara í svona starfi, maður heit svo ógeðslega mikið af fólki, eins og þú náttúrulega lendir í núna og maður fer að fá svona skinn bara á það hvort að maður stuði fólk og ég stuður rosa marga og ég finn það alveg þegar ég nálgast fólk þegar ég stuða það. Ég finn alveg þegar spennist svona upp og þá hef ég mig bara mjög hæða. Ég labba ekkert inn í partí að bara peikar og að það bara hér nema þessi gæsin þar sem þær eru bara hæðu ert mætt og það ég bara peikar bara nei. Það voru rosalega margar stelpur og mjög margar ungar stelpur sem að sendu á mig í gegnum þessa umræðu og spurðu mig er ég eðlileg af því fæ ekki læknungafullnægingu? Mm-hmm. Ég eðlileg að fá það ekki kynlífi þegar það fer tippin í píku? Mm-hmm. Þú veist, af því að þær fá bara eitthvað gott þegar það snert á sig snípin. Getur aðeins bara fara í gegnum sjálfsfróun kvenna hvernig það virkar og hvort það sé eitthvað svona mýtur kannski í kringum þetta? Við förum bara alltaf í gegnum að snípinu sé næmasti staðurinn á píkunni, það þarf að bleita hann. Flest allar píkur þurfa að nutta snípin til að fá fullnæðingu. Flest allar píkur? Flest allar píkur. Þetta bara, og einu sinni fekk ég á henni fyrirlestri. Já, hvað, þó að þú og þína vinkonur geti ekki fengið ekki einhvern leik? Nei, hann sagði þetta við mig. Þú hefur kannski bara ekki verið með alveg fyrir kallmanni. Og ég bara, ertu að segja þetta við mig, er ég á lífi? Er öddi blöð að fara hlaupandi, bara, dæn! Það kom engin öddi blöð. Þú hefur ekki verið með alveg fyrir kallmanni. Þessi manni var bara fúlasta alvara.
hefur þú þurft einhvern veginn almennilegt tippi bara til að kenna þér leggungafullnæðingu. Já. Það einmitt líka það, stelpur halda oft að það þurfi bara að læra það að fá leggungafullnæðingu. Nákvæmlega. Það svoleiðis? Getum maður... Þú veist, með snýparna. Hann næmasti staðurinn á píkunni, ég segi þetta oft tippin. Ef ég segi þetta við alla, en ég segi, ok, þú með tippi. Þetta jafn fáránlegt að ætla ekki að nutta snípin í kynlífi, sama hvernig kynlífi það og með hverju það að jafn fáránlegt að ætla ekki að nutta snípin eins og þeir, næstu að runga þeir að reyna að fá það með því að toga bara í punkin. Þú veist bara, með odds be in your favor, skilur, þú myndir aldrei bara, nei ég ætla bara að toga í punkin, ég ætla bara að gera það, skilur. Og þegar ég segi við þær hafið séð á okkur píkuna, hafið komið við píkuna, einhver svipirni sem ég fæ, það svona. Já, einmitt. Það bara, nei, þú veist, er það markmið? Og þegar maður segir, ok, þetta á að vera eitthvað fyrsta skref í kynlífi, sjá hana, koma við hana og njóta hennar. Mm-hmm. Ef þið eru ekki tilbúnar í þetta, þá eru þið bara ekki tilbúnar í kynlífspakkan. Nei, akkurat. Hvernig svo sem maður lítur út. Að svo er oft talað að það sé einhvern veginn fyrsta skref, að fara að stunda kynlíf með einhverjum öðrum, já. Frekar en við tölum að segja kannski bara með sjálfum okkur. Já. Mér finnst oft sko börn og þegar að vera að ræðum sko að börn sé að byrja að fikta sig áfram, að þau sé ekki skömmuð fyrir það. Algjörlega og þú pælir í því, ég meina hvað skilur bara fá stelpur oft eða bara klóra sér í píkuna eða eitthvað. Já, einmitt. Dama. Já, þriðunóðar hendir þetta í þessu. En strákar eitthvað svona alltaf einhvern veginn er að fikta bara eitthvað svona. Ég hef unnið með mönnum í jakkafötum og ég hef fattaði af hverju jakkafötaböksur eru með svona silkivösum, þeir eru alltaf nærbuxna lausir að slæta niður. Alltaf og fikta og strjúka og eru bara, vinur minn, elska þig. Einmitt. Við hittumst á eftir. Það er engin eðlilegur aldur, eitthvað svona réttur aldur til að byrja. Ekki fyrir sjálfsfrón, það er bara, þú veist, ef þið langar gerðu og skemmir ekki neitt, þetta er ekki hættulegt og þetta er innbyggt í okkur. Það er ekki innbyggt í okkur að stunda kynlíf með öðru fólki. Og í kynlífi, þá er svo frelsandi að fatta að þú átt hugann þinn, þú mátt prófa alls konar fólk. Kemst engin inn í hann? Kemst engin, en þú getur prófa alls konar fólk og getur prófa allar fantasíurnar og þú ert svo öruggur að þegar þú ert í kannski öruggum höndum því líður vel og þetta er bara hugurinn þinn, þú ert aldrei að deila honum en þú mátt leyfa þér að fara þangað. Einmitt. En það er svo margir sem eru bara, nei, ég ákjöksa þetta, ég á að vera hérna og það verður svo íþyngjandi að því að þú veist, frelsið er svo dýrmætt. Ja. Er þetta bragðbæta brund? Er það gott fyrir húðina? Einmitt. Það var rosa mikið spurt á tímabili hvort það hvíta í tennurnar og ég sagði já, er Colgate búið að hafa samband? Þetta bara í krukkuna. Ég sagði, er það þannig á þínu heimili að þið tannburstu öllu upp á brundi pabba eins? Er það bara í krukku inn á baði? Það bara djúlustu ógeislegt. Ég leið, akkur er það ógeislegt? En þú ætlast til að einhver stelpa, því þetta er alltaf stelpa, hún á þeir bara lalalalalala. Vistu, ég leið, þú fengir aldrei að sóa þessu í sokk. Nei. Veistu, það væri bara, heyrðu, alalalala. Ég er rosa mikið grunnskóla að, sko, og þá heyrði ég þetta oft frá, sko, strákum og svipum aldrei ég. Mm-hmm. Bara það geggja mikið prótein í brundi fyrir þig. Einhvern veginn svona bara kvartar einu standfara. Ég hef oft sagt við þá, brundaði í klakabakka, safnaði svo setti þetta í bústið og þetta er lífrænt og þú framleif þetta sjálfur og sjálfbært. Setti þetta í bústið þitt? Já, ég segi það, setti þetta í þeins eigin skúst og þá kemur alltaf eitthvað svona Já, einmitt. Og ég segi alltaf við þá, sko, ef þér hugnast ekki að smakka þetta sjálfur og skuldi ekki dirfast bjóða öðrum upp á þetta. Ef þér finnst þetta svona ógeðslegt, af hverju heldur að aðrir sér bara til í þetta? Og ég meina svo bara svona praktík, það er rosalega vont að fá þetta í augun, það er eins og að fá sjampó. Þegar ég var í grunnskóla, þá var hérna oftast talað þetta meyjarhaft og þess vegna geti það verið vont að stunda kynlíf í fyrsta skipti að því að myndi blæða þegar meyjarhafti myndi rifna. Og það er svona margar ungar stelpur sem eru með þessar spurningar, sko hversu, og þú veist, hversu vont er það að stunda kynlíf í fyrsta skiptinu og er það alltaf vont? Einhvern sem ég finnst þetta nota líka svolítið sem hræðslutaktík. Bara svona að, svona, alltaf ég upplega þannig hjá mér að svona passaði þig pínu og það verður vont í fyrsta skipti frekar en að getur verið vont. Svona verður vont og þú þarf bara að koma þér í gegnum það og ég held að það líka kannski komi í veg fyrir það að ef að stelpur eru að stunda kynlíf í fyrsta skipti og þær upplifa óþægindi að þær eru bara nefist ég verð að harka í gegnum þetta. Já, ég veit það. Þetta á að vera vont. En er það þannig? Nei. Og mér finnst oft þess að segja búa undir bólusetningu. Já. Og ég bara eitthvað, vá, gaman, góða stundir, til hamingju með það. Mm-hmm. Nei, enda njóta. Bara einmitt. Nei, og mér finnst það algjörlega galið. Fyrsta skiptið á ekki og þarf ekki og ætti ekki að vera vont. Og þetta er bara píkuspurning. Það er mjög sjaldan sem tippin spyrja þessu. Og tippin eru heldur ekki spurð að því, var þetta vont fyrir þig? Nei. Þú veist, það er bara, þetta er bara píkumein. Mm-hmm. Og að því að við erum að hugsa um þetta blóð og allt þetta, þessum er maður alltaf að segja,
prófiði að fróa ykkur. Þú veist, þú verður að geta komið alveg fjórum fingrum inn í leggöng, ekki til að vika, heldur bara að læra að slaka á ef þú ætlar að fara að fá lim inn í þig. Mm-hmm. Að þú verður að vera bara, já, svona þessi tilfinning, svona virka ég, mm-hmm. ég get þetta, ég get ekki þetta. Mm-hmm. Og svo áttu það, ef það vont að setja hann inn og þetta erfitt, hættu þá. Já. Þú veist, Einmitt. Hættu. Gerði eitthvað annað. Og svo mikil þú tölu líka það já. er ekki til að skamma sín fyrir. Þú ert ekki að gera eitthvað skítugt eða dónalegt eða óviðegandi. Það ógeðslega, það mér svo skrítið, þetta hlutur, kynlíf og sjálfsfrón og þetta fullnæðingar, þetta hlutur sem á að vera svo góður. En við tölum hann eins og hann sé það versta í heimi. Já. Ekki gera ómikið af þessu, ekki gera þetta með hverjum sem þú veist, ekki gera þetta með sjálfri þér af því þá ertu skítug og dónaleg. Sérstaklega með við þetta sko að stelpum. Já. Stelpum fá frekar en að stimpla á svo, þannig þær eru bara hvernig réttur aldrei til að gera þetta, hvernig rétt að gera þetta, með hverju má ég gera þetta, þú veist, mm-hmm. alltaf að pæla í því, sko, er ég eðlileg að vilja þetta? Já. Mm-hmm. Algjörlega, bara, já. Svo eðlilegt. Ég fekk bara í gær á Instagram, þá fekk ég einmitt spurningu frá einni sem sagði, hérna, ég búin að stunda kynlíf með nokkrum og það allir að segja við mig að ég sé skítug hóra. Bara what the hell? Bara nei, þetta átti að hætta. Þú veist þetta átti að hætta 96 þegar ég var unglingur. Já, einmitt. Þetta átti að vera búið. Mm-hmm. Þá fann bara ennþá. Þetta er ennþá. Þá var bara eitthvað okay. Nei, það þurfa bara fleiri að tala þetta meira víðar og þegar fólk kemur bara þessi umræða ekki má þetta ekki fara. Nei. Já. Þetta mikilvægast sem við tölum í gegnum þetta. Þetta sjálfsmyndin þín. Já. Þetta kynfæri þitt, þetta líkaminn, þetta upplifun og unað með sjálfum þér. Mm-hmm. Ertu að grínast mm-hmm. í mér? Tónlistamaðurinn Már Gunnarsson hélt veglega útgáfu tónleika í Stapa síðustu helgi í tilefni af útgáfu plötunar Söngur fuglsins. Með honum á sviðinu var 7-manna hljómsveit aðallega skipuð af færustu hljóðfæraleikurum Póllands. Fjölmargir söngvarar tóku þátt í tónleikanum með Má, eins og til dæmis Ívar Danielsson. Í kynningu á laginu segir Már að texti þess sé gáta sem hann biður áhorfendur að ráða í. Gjörðu svo vel. Thank you.
þá ekki fleira í þætti vikunar leið og við þökkum fyrir áhorfið. Minnum við á aðra miðla Víkurfrétta. Víkurfréttir eru vikulegt fréttablað sem dreiftir inn á öll heimili og til fyrirtækja á Suðurnesjum í næstum 10.000 eintökum. Það alltaf splunku nýtt efni í blaðinu en í þessari viku til dæmis umfjöllun dauðan. Við ræðum með fólk sem þjónustar margt í kringum útfarir. Á Víkurfréttavefnum www.vaffer.is eru svo daglega fréttir frá Suðurnesjum og kylfingur.is með alla golffréttirnar alla daga ársins. Þennan þátt og eldri þætti sjómars Víkurfrétta má sjá á vef Víkurfrétta www.vaffer.is en einnig á Hringbraut. Við verðum aftur á dagskrá með Suðurnesja magasín að kvöldi sumardagsins fyrsta. Þangað til næst verið sæl og láttu þetta blað vera svo fólk. Gleðilega fólka! Gleðilega fólka!